Tapos adobo dahil, kalimtan. Daong o, mag... Lasog. Makaran. Lasog kusina. Putse ha? Gapol. Ano lagi to kuya na? Ngalpang da. Mahawta ninyo. May masagaan. Akong paborito na palaya. Labot-puot pa. Hindi kayo. Buburag. Apoy adobo gamay. Adobong baka. Baka. Bakakon. Baka nagduan ka kon, bakakon. Yung si Mirang, bakakon daw ko. Gilad. Yan na. Mm. Baet? Kuya. Pahit be? Uy, ginawa ko. Nawa. Uy, ginawa ko. Hey! Lala.